Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe. Teman-teman semua, hari ini aku mau makan otak-otak mercon nih, dan juga ada telurnya. Nah, sebelum makan kita berdoa dulu ya. Berdoa selesai. Jumpa lagi video selanjutnya.